Khang Tangthu Nihnate a lian 24. Joas in biakinnpi puah. Joas kumpi a suahin kum 7 pha a, Jerusalem ah kum 40 sung a uk hi. A nu min Zibia hi. Amah Beersheba pan ahi hi. Siampi Jehoiada a nuntak sungteng Joas in Topa muhna ah a manin na a sem hi. Jehoiada in ama ading zi nih teelsak a, tanute tapate a nei hi. Hun tomvei khit ciangin Joas in Topa biakinnpi a ngeibatsak kik dingin a khentat hi. Amah in siampite le Levite samkhawm a, amaute kiangah, Judah khuapite ah pai unla, Pasian biakinnpi puah nadingin Israel khempeuh tungah sum kaikhawm un. Tu mahmahin hih pah un, a ci hi. Ahi hangin Levite in a hih pah kei uh hi. Tua ahih ciangin kumpipa in siampi ukpa Jehoiada samin ama kiangah, Bang hangin Topa nasem Moses in teci panna puanbuk adingin a kikhawm Israel mipite tung panin siah kikhon Judah le Jerusalemte tung pan Levite ngensak lo na hi hiam? a ci hi. Tu-in tua migilonu Athaliah tapate in Pasian biakinnpi tokhamin a siangtho nate nangawn Baalte adingin a zang zo uh hi. Kumpipa thupiakna tawh singkuang khat kibawlin Topa biakinnpi kongpi pualamah a kikoih hi. Tua ciangin Pasian nasempa Moses in sehnel gam sungah a om lai-un Israelte tunga a ngetsa siah Topa tungah a puak nadingun Judah le Jerusalem sungah tangkona khat a bawl uh hi. Uliante khempeuh le mipite khempeuh in amau sik ding zah lungkim takin puak uh a, singkuang a dim mateng tua sungah a khia uh hi. Levite in kumpi uliante kiangah singkuang a paipih simun sum tampipi a om lam mu uh a, kumpi thuvanpipa le siampi ukpa zum nasempa va pai-in singkuang teikhia uh a, a munah a puak kik uh hi. Amaute in a hun manin sem uh a, sum tampi tak a khawm uh hi. Kumpipa le Jehoiada in Topa biakinnpi a nasemte a kisapna bangun a pia hi. Topa biakinnpi a ngei a bangsak dingin suangciangte le khutsiamte cial uh a, biakinnpi puah dingin sik le sumngo semte zong a cial uh hi. Nasepna uk mite ngentel uh a, a nasemte in a telh mahmah uh hi. Amaute in Pasian biakinnpi a tunga bangin lam kik uh a, a kipsak kik uh hi. Amaute in a zawh uh ciangin a sumval laiteng kumpipa le Jehoiada tungah puak uh a, tuate tawh Topa biakinnpi vanzatte, nasep nading vante, meihal biakna a zat dingte le sikkeu liangsaute le ngun le kham a kibawl vanzatte a bawl uh hi. Jehoiada a nuntak sungteng Topa biakinnpi ah meihal biakna a kizom denin kipia hi. Tu-in Jehoiada teekta in a kum zong kicing ta a, kum 130 a phakin a si hi. Amah in Israel sungah Pasian le a biakinnpi adingin na hoih sem ahih manin David khuapi sungah kumpite tawh kivui khawm hi. Joas gitlohna. Jehoiada sih khit ciangin Judah uliante va pai-in kumpipa tungah tokaina pia uh a, amah in amaute thu a ngai hi. Amaute in Topa a pate uh Pasian biakinnpi nusia uh a, Asherah khuamte le milimte a bia uh hi. Amaute khialhna hangin Judah le Jerusalem tungah Topa hehna a tung hi. Topa in ama kiang a tun kik dingin kamsangte sawlin amaute langah teci a pan uh hangin a ngai nuam kei uh hi. Tua ciangin siampi Jehoiada tapa Zekhariah tungah Pasian kha a tung hi. Amah mite mai-ah dingin, "Hih in Pasian gen ahi hi. Bang hangin Topa thupiakte mang lo na hi uh hiam? Na mavang kei ding uh hi. Topa nusia na hih manun amah in no hong nusia hi," a ci hi. Ahi hangin amaute in amah sawmsim uh a, kumpipa thupiakna tawh Topa biakinn tualah suangin a denglum uh hi. Kumpi Joas in Zekhariah pa Jehoiada in ama tungah a migitna a lahphawk nawn lo ahih manin a tapa thahsak a, a sih ding ciangin, Topa in hih mu henla, nang tungah thu khen ta hen, a ci hi. Tua kum a bei ciangin Joas sim dingin Aram galkapte a kuan uh hi. Judah le Jerusalem luh uh a, mipite makaite khempeuh a that uh hi. Amaute in a vanlakte uh Damascus a a kumpipa uh tungah a khak uh hi. Aram galkapte mi tawmkha bek a kuan uh hangin Topa in galkap a tamzaw thamte amau khut sungah a pia hi. Judah in Topa a pate uh Pasian a taisanna hangin Joas tungah thukhenna a tung hi. Aramte a nungkik uh ciangin nasiataka liamsa in Joas a nusia uh hi. Ama uliante in siampi Jehoiada tapa a thahna hangin sawm sim uh a, a lupna tungah amah a that uh hi. Tua ci-in amah si a, David khuapi ah a kivui hangin kumpite han sung hi lo hi. Amah a sawmsimte, Ammon numei khat Shimeath tapa Zabad le Moabte numei khat Simri tapa Jehozabad ahi uh hi. Ama tapate thute, ama thu a kigenkholhna tampite le Pasian biakinnpi a ngei a batsakna ciaptehna, kumpite khang tangthu ciaptehna sungah kigelh hi. Tuateh a tapa Amazia in a kumpi za luah a kumpi a suak hi.